Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Wolfdam'da nasıl çar çalınacağını göstereceğim. İyi seyirler arkadaşlar. İlk önce Wolfdam'ın kendi sitesinden üye ol kısmına geliyoruz. Üye ol kısmında mesela benim şu eklemesine bulduğum, az evvel bir 5 dakika uğraştığım bir e-posta var. Şu eklemesine mesela millet kurarken sallıyor ilk başladığı için. Şu eklemesine bundan var mesela, mesene kaydol yan sekmeden. İnternet hafif ağır, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şu anda bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sare diye bir saçma sapan bir şey atmışlar. Etotmail.com kullanılabilir. Şuradan baktığımızda ise bu e-posta adresi zaten başka bir üye tarafından kullanılıyor diyor. Demek ki bu sallamış. Sallamış. O yüzden bunun üstüne bir e-posta kurup onu kendi üzerimize alacağız. Neyse arkadaşlar, asıl konumuza bakalım. Arkadaşlar, şu konuya da dikkat edin. Buradan aldığınız gibi mesele bakıp hemen oldu demeyin. Şuradan üye giriş, şifremi unuttum. Mesela ben 2-3 tane denedim. Arkadaşlar, şundan mesela bakalım. Girdiğiniz kriterler falan uygun değil falan diyor. Ona dikkat edin, bazıları olmuyor çünkü. Bu oldu. Evet, az önce yaptığımız, az önce bulduğumuz Facebook meselenin üzerine geldi şu anda. Mesela hesabımızı kuralım biz. Ne yazalım? Arkadaşlar, ben kendi telefon numaramı yazacağım. Ama ilk önce size ne geleceğini göstereyim. 0539 sallama bir tane telefon numarası yazıyorum. Evet arkadaşlar, diğer posta adresine de şekillemesine S4 VG diye işte arkadaşlar. Ardından hesabı oluştur dediğinde sizden şu şekillemesine kod, şuraya kodu gönder diyeceksiniz. Kodu gönderdiğinizde size sizin telefona kod gelecek. Kodu kabul edeceksiniz. Şu kısma bir boşluk olacak. Oraya kodu yazıp devam edeceksiniz. Neyse, ben bir videoyu durdurup kodu alacağım. Bir dakika sonra devam ettireyim. Evet arkadaşlar, kodu yazdıktan sonra şu eklemesine bir yer geliyor karşınıza. Şuradan gelen kutusunu görüntüleye gidiyoruz. Şu sekmeyle işimiz kalmalı, kapatın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Evet arkadaşlar. Ya hala nereye dönüyor bu ya? Neyse. Evet arkadaşlar, az önceki şifremi unuttum deyip şu şekilde posta adresimizi yazıyoruz. 71 şifremi hatırlatıyoruz. Evet, meselenize şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, niye hale gelmedi? Tümü
Evet arkadaşlar, niye hala gelmedi? Evet, geldi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada bizim giriş kimliğimiz var. Onu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Ardından hesabımızı unuttuk dediğimiz için engellemeyi kaldır. Şunlarla pek alakamız kalmadı. Şunları kapatalım. Şifrenizi yazıp oyuna gelin. Evet arkadaşlar, şifreyi değiştir. Evet, şununla alakamız kalmadı. Arkadaşlar bir saniye, ben herhalde posta adresini yok, tamam, bulduk. Boşluk tuşunda arada götürmüş çünkü. Şu anda giriyor. Şansım varsa güzel bir şey çıkar. Sürpriz kutu gibi. İnternet hafif ağır, ondan dolayı biraz geç girer. Arkadaşlar, son 2 dakikamız kaldığından dolayı videoyu durduracağım. Maksat oyuna girdiğinde başlatayım. Bir dakika içinde başlatacağım. Wolftam oyuna girer girmez. Evet arkadaşlar, Wolftam oyuna girdi. Bakalım ne çıkacak. Şansımız varsa iyi bir şey çıkar. Sanırım dondu. Yine de girer. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, girdi. Şans yok bizde. Yeni olan bir çara girdik. TR Megon TR. Şimdi şöyle bir şey. Şans. Güzel itemler gelmiş asıl. Bir iki kere oynayayım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi geceler. Çünkü gece saat 20 oldu hemen hemen. Teşekkürler tekrar izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim.